Alter, keine Ahnung, was dann passiert. Attacked by the band of the Hawk. Guts defeats a formidable enemy and claims his reward. Alone once again, he sets off for the next battlefield, but along the road he is attacked by an unknown warband. Are these Manplant bandits or... Jetzt wart mal, ich muss mir jetzt den Clip schnell anschauen. Das tut mir leid. Also ja. So, hier Mission, wir kämpfen gegen Basaru. Das stimmt, aber ja, diese Cutscenes, da haben sie irgendwie... Okay, ich weiß nicht, um was das geht. Mach jetzt das Gesicht, Mensch. Ja, haben's da. Das Gesicht, das siehst du dann schon. Das siehst du dann schon. Wenn er's dann einmal macht. Wo bin ich jetzt? War ich jetzt schon Level 5 auf einmal? Ich war doch grad noch Level 2. Ach, is ja wurscht. Is ja wurscht, geheißt. Equipment Part 1. Nee, das wollen wir doch nicht. Ja. Battle Preparation. Equip. Nein, da wurde nichts. Nehmen wir halt alles, was wir haben, da rein, gell? Nein, nicht in den Shop. Jetzt her die Beheliten schauen können, dann kann ich da, nein. Guts boldly faces the formidable Bazaru and claims his reward. Prestige is of no importance to him. Despite any risks, Guts always goes for the largest pay. But Guts despises working with others and flatly refuses any job that requires him to do so, even if the pay is exceptional. Once the job is done, he has no reason to linger. On his way to the next battlefield, Guts is attacked by an unknown warband. Jetzt war's das. Jetzt war's das. Da kannst schauen, wie er attackt wird jetzt. Da geht er. Hab ich irgendwas zum Essen da? Nein. Siehst, für sowas brauch ich jetzt Chips. Ein Moment, ich muss wieder Untertitel lesen. Go get him! Achso. Ja, okay, dann. Yoshi, geh! Bandits, I will deal with them the usual way. Ja, eh, einfach. Ruff. Ja, weg. Band of the Hawk Officer, den hauen wir weg. Bazuso was mine. I was going to kill him and get famous one of these days. And you snatched it away from me. I see. So these are mercenaries too. Bringt dir eigentlich das was? Was heißt, bringt eigentlich das was? Hamster, bringt dir das überhaupt was? Wenn ich das in meiner lieblichen, akzentfreien Stimme vorlese. Also rein storymäßig, ich mein, Spaß bestimmt, aber. Hey. Hey, hallo! Hallo bitte! Glaubst du's? Ja, gut, dass er zu mir kommt. Halt, das war mein Behelit-Ding. Achso, also nix in Time. Gut, dann kann ich mir jetzt Zeit. This guy is really strong, sagt der Corkus. Look at this, Corkus is the one who started all this, but he looks like he is about to chicken out. Notfalls würdest du erlösen, ja, das ist schön. Da hinten kommt der Corkus. Told you so, there is no way they could take him on. Casca, go take care of it. なんでさ、コルカスが勝手に。 Wow, Corkus. 分かったよ。 Corkus, du Krüppel, du Greisel, hey, harter Pfotze voll, glaubst du's? Für All diese Dinge, die du noch zu mir sagen wirst. Casca appeared to rescue Gorgos, ja, die Casca. Mei, die Casca. Wie weit bist jetzt du eigentlich, Chet? You came to help. Sorry. Behelit found. Da, Casca. Jetzt hauen wir die Fotzen weg. Hey! Ich hau die gleich vom Pferd, ne? So, ich hau die vom Pferd, du Pritschen, du Greisliche. Glaubst du, wer du bist, hä, du Mistweib? Ich könnt jetzt so viel sagen, aber ich will nix spoilern. Für den Hamster. Du amüsierst dich köstlich, ne? Das ist Hauptsache. Dann machen wir weiter so. So strong! His blows are too powerful. Ja, du weißt noch nicht, was anderes noch bei mir powerful ist, du kleine Matz, du, hä? Okay. Gehen wir mit dir auf die Klotoiletten, wenn's einmal. Dann nudelt er die her. Hallo Sam. Und Dankeschön. やられる。 I'm going to die. Also das Einzige, was mich bis jetzt am Normal im Gegensatz zum Easy nervt, ist, dass die so lang stehen, die Krippeln. Ich hab doch keine Zeit. So, also Gorgos haben wir und Casca haben wir. Guts has defeated Casca, ja, das weiß ich schon. Oh, jetzt appeared der Griffith. Weil die können nicht Griffiths sagen, Griffith! Griffith! Griffith mit deinem silbernen Lockenhaar, komm her! Ich will dir mein Schwert zeigen. Oh, schau, es ist so stark und so lang. Hey! Bitte doch das mein Schwert zeigen, du Krippel, du Greislicher, hä, was glaubst du, wer du bist, Griffith? Would you consider lowering your sword? Nein, am Arsch leckst mich. I guess not. Hab ich doch gesagt, am Arsch leckst mich, glaubst du, du Krippel. Jetzt geh runter von dem scheiß Pferdl. That's the end of the road for you. Ja. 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 Alright. Der schon, wie er schaut. Jetzt hat er mich erwischt. Lecker. So, fast. Verdammt. So, Spiel vorbei. Griffith. Oh, schaut's mich an, ich hab meine silbrige Locken. Wie lieblich mein Antlitz. Oh, ich weiß selber nicht, ob ich Männlein oder Weiblein bin. Ich glaube, es ist ein Mann. Bin mir immer noch nicht sicher. Hey, oh, jetzt haben wir eine neue Kombination. Jetzt können wir machen XXXX. XXXX. Y können wir machen. Merkt ihr euch das, dass wir jetzt XXXX Y auch noch machen können? Das Geile wird ja jetzt, schau mal an. Ich kann ja dann irgendwann auch noch XXXXX, warte mal, XXXXX Y machen. Y, Y. So. Oh, das ist so. Wurscht, das ist ja also alles wurscht ist das. Noch eins, zwei, drei. Genderfluid. Vier, vier, drei. Oh Gott. Oh, jetzt kommt wieder Fidi. 嘘だ、嘘だ、嘘だ。どうして、どうして、どうして。 X, Y, Y, Y. Also X und Y. Ja. No, stop. Ah. Gambino. Gambino. Ich sollte eigentlich bloß Untertitel lesen und nicht schauspielern, oder? Ui, Na, also, du Schlampen. Oh, ja, Idiot, Mistmanns. ここはどこだ？ Wer am I? なぜお前がいる？ Why are you here? Was die für Hoor hat. お前なんか、 Someone like you! 殺されちまえばよかったんだ。 Griffith should have killed you! Griffith. You bitch! こっちは馬の礼だ。 And this is for my horse! Ja, das Pferdl haben wir halt auch ein bissl lädiert, ne? Du brauchst nicht golfern. Damn it, that bitch! Zur Hölle, was ist denn los? Das sind doch lauter Leute. よし、ここ。 Ja, hör halt mal auf mit den Clips, Hamster. 感謝するんだな。 You lost so much blood you had gone cold and started shivering. She laid with you for 2 days to keep you alive. 何？ She what? グリフィスの命令さ。 Das hat der Griffith befohlen. 男を温めるのは女の役目だって。 Hat er gesagt, dass das die Aufgabe einer Frau ist, so Männer warm zu halten? Damn it! You da! Sorry, sorry. You're awake at last. Jetzt kommt Mann-Vibe Griffith wieder. 俺はグリフィス。お前。 Ich bin Griffith. Und du? ガッツ。 Guts. Guts. Ich bin der Guts. Hast du ein schönes Schwert, du. Oh, ein schönes Schwert hast du. Könnt niemals damit umgehen. Kannst du für einen Moment mit mir mitkommen, hä? Griffith, Guts. Mit dem Schwert. There's something weird about this place. Who are you people? 知っているのか？ Have you ever heard of us? Yeah, they say the Hawks are the last mercenaries you would want to end up facing in battle. They were quite a pain in the ass during that last castle siege. So, that's you, eh? そう。 Ja, stimmt. 俺たちが鷹の団さ。 Wir sind the Band of the Hawk. いい眺めだな。 Quite a view, isn't it? Why? Why did you deliberately miss my heart back there? お前が Because I want you, Guts. ガッツ。 Mit deinem Schwert. おい、あっちの趣味でもあんのか？ What? You swing that way? バズーサとの一騎打ち。 I saw you duel with Bazuso. 見事だったよ。 You were amazing. だが、危なかったな。 But that was a close call. お前の戦いぶりは。 You fight like you're trying to see how much you can get away with. 俺にはわざわざ To me, it looked like you were intentionally exposing yourself to danger and seeking meaning to your existence through surviving. そんな風に感じたよ。 That's what I felt. 俺はお前が I like you, Guts. お前が欲しいんだ。 I want you to join me. Das hat der nie zu mir gesagt. 嫌だと言ったら？ And if I say no, you refuse? ああ、お断りだ。 Of course I refuse. 抜かしやがって。 Talking like you know everything. 人の体に Don't try to act like my friend after you went ahead and stabbed me. こいつでケリをつける。 We settle this with swords. If I win, I put a hole in your chest as big as this one. 俺が勝ったら？ Ich frage mich immer, welches Loch. Make me your soldier or your boy toy, you can do as you please. All right. 力ずくっていうの。 I rather enjoy settling things by force. Griffith! 手を出すな、キャスカ。 Don't interfere, Casca! But 俺が欲しいものは。 I will always get what I want. その人を舐め腐った態度が気に食わねえんだ。 It's this superior epiversive of you that makes me sick. Schau, wie's kämpfen. Da haben wir wieder die Toyboys hier hinten. Guts, der Toyboy. Scheiße, we can do this another day when you're fully recovered. Shut up! Uah. Ja, schau hin bei dir. Also, da schau noch, hä. Wie eine Lady ist der auf dem Speer gelandet. 何でもやる。 You'll do anything to win. I think I like you even more now. So, what will you do? もうやめにしても You can give up now if you like. よく喋る野郎だな。 You know you talk too much. Let me teach you how you are supposed to use your mouth in a battle. Hang! Damit hat er net gerechnet, dass er im Mund jetzt auch noch hernimmt. How do you like the taste of your own blood? I bet no one has ever hit the pretty face of yours before. Bei mei Antlitz. I hate to show you up in front of your men, but this ends now, oder so. Ja, das hat er davon. 効いたよ。 It was effective, I should say. 負けを認めるか。 But this fight is over. このまま肩の関節を抜かれるか。 Admit your defeat or 選べ。 I'll be forced to dislocate your shoulder. クソったれ。 Du Arschloch! Und schon hat er's dislocated. Der ist schon sehr nett, muss man sagen. Komm her, mein Prinz, du gehörst jetzt mir. これでお前は From now on, you belong to me. Ich belong to you. 言ったことない。 Never. グリフィスは。 Griffith had never said anything like that to anyone. So.